Gruffydd Roberts ydw I a dwi'n cynrychioli Canolfan yr Egin. O'n i wedi gweithio yn pontio yn Bangor cyn i fi symud lawr i Gaerfyrddin ac mae'n ganolfan eitha tebyg ond yn wahanol yr un ffordd ac oeddwn i jyst eisiau parhau yn y diwydiant gelfyddydol dyd y gwir a dyna pam nes i ddewis gweithio yma yn yr Egin. Yn hypi ar gyfer rhywun sy'n mynd siŵr be i wneud fel gyrfa ydy jyst trio. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i bobl weithio allan be dyn nhw ddim yn licio a be maen nhw yn licio. A wedyn, yr unig ffordd ti'n gallu gwneud hynny rili ydy trio pethau gwahanol. Mae'r Egin yn cynnig llwyth o gyfleoedd i bobl ifanc bod hynny yn weithdai yn ystod gwyliau yr haf neu pasg neu nadolig. Da ni hefyd yn cynnal digwyddiadau sinema yma a digwyddiadau theatr i blant. A mae jyst llwyth o bethau gwahanol yn digwydd drwy'r flwyddyn i gyd. Mae'r Egin yn le da i weithio achos mae'r bobl sydd yma yn gret, mae'r gymuned yma yn wych a mae jyst awyrgylch braf wrth gerdded drwy'r drws. Wel, y manteision o weithio yn Sir Gar, yn enwedig yma yn yr Egin, ydy medru gwneud yng ngwaith drwy gyfrwng y Gymraeg achos dwi'n Gymro pur ac yn mwynhau siarad Cymraeg a mae'r cyfleoedd yn yr Egin yma'n hyn ac yn Sir Gar trwy'r iaith Gymraeg yn rhoi crys, swn i'n dweud. Swn i'n dweud yn sicr bod y sgiliau iaith Gymraeg wedi helpu fi'n yn swydd. Da ni'n Canolfan sydd yn iaith gyntaf Gymraeg. Dwi'n byw mewn ardal Cymreigaeth a mae'r iaith wedi helpu fi'n fawr iawn. Mae cynnal gwasanaeth cwsmer da yn bwysig i mi ac i bawb yn yr Egin oherwydd da ni yn ganolfan i'r cyhoedd sy'n darparu gwasanaeth i'r cyhoedd a mae rhoi profiad cwsmer da i bob person sy'n cerdded drwy'r drws yn rhywbeth pwysig iawn i ni ac yn rhywbeth hanfodol mwyn cadw'r llwyddiant y ganolfan i fynd.